Meghalaya a·doko Assembly election sepangbani gimin partiska baksa nangrikanirangko nikna gita da·o man·batbaengaha. Canada-o sak 58 manderang monkeypox virus-na sabisiko man·aninba uiatanga. Meghalaya a·doko BJP-ko bilona sokbatgenchim ong·ode, Meghalaya a·doko laksana baten job ba kamrangko nakatate on·anggen. BJP office-ko Sarupathar KAAC poll ong·na skang chadrape nosto ka·anga. Manipur a·doko boma gopetanio iano noksan ong·atako man·tokna gita nangaha. Rimchaksoa na·simang sakantikon da·alsalni skanggipa koborrangna, koborrangko na·simang salantian ia koborraniko knasona gita man·enga. Koborrangko an·ching da·o joljol knaengskana. Nangrime sorkariko rikgenchim ong·oba bang·bata changon Meghalaya a·doko election sepangbajokode, adita party-ni gisepo nangrikanirangko nikna gita a·bachengaia. Aro party party dakani kosako nangrikanirangko nikna gita a·bachengani giminan bang·batan election-rang ong·na gita sepangjokode, adita golmal ong·anirangko nikna gita man·enga. Social media-rango nikgenchim ong·ode an·ching da·o adita nangrike jigrikanirangkoba nikna gita man·soengaha. Meghalaya a·doko a·dok sorkariko gital riktaiani somairang bang·gijajarangsan dongaihani gimin da·o nangrikna gita a·bachenganirangko nikna gita man·enga. Meghalaya a·doko assembly election-ko re·baenggipa 2023 bilsio ong·atnok aro ian bilsi a·bachengachipakan ong·gen. Bang·a dolrangan doltangtangko bilakbatna krengenba kamrangko ka·angengaha. Maina sorkariko rikna gita man·rikjaode neng·nikani namen ong·a aro mamang man·gnirang gitaba dongjani gimin uamang bang·batan an·tangtangko bilona sokbatna gita ba an·tangtangan dilgipa ong·e kamrangko ka·na gita krenge kamrangko ka·enga. United Democratic Party, UDP-ni dilgipa State Social Welfare Minister Kyrmen Shylla mejal salni bako an·tangtangni United Democratic Party, UDP-ko Khasi party-sa inenba social media-rango ba dingtang dingtang party-rangni gisepo jangbing manganirangko ong·atengani gimin ian Khasi party ong·ja, ian gimikni party-an ong·a inenba uamang iani bidingo talate on·anirangko dakaha. Bang·a political-rangni gisepon da·o ia UDP dolrangko ba UDP party-ko election ong·na skang skang da·o nangrikanirangko ong·katna gita jotton ka·skengachim. Mainaba bang·bata party dolrangan an·tangtangni party-rangko nambate agana gita jotton ka·enga. Iani gimin UDP dolko da·o Khasi party-sa inenba maikale agananirangko dakna gita jotton ka·baenga inenba uiatanirangko on·angaha. Ianike ong·genchim ong·oba Shylla kobor ra·tuma manderang baksa agangrikani somio UDP-ni Youth Wing baksa agangrikanirangko dakna inenba Tura songjinmaona re·angaha. Tura songjinmaona re·ange agangrikani somiosa ua ia kattarangko aganangaha. Aro ia UDP party-de mamang gipin party-rangni ba gipin jatrangni party ong·ja aro Khasi party ong·ja. Indiba ian Meghalaya a·doko songdongenggipa pilak manderangni party-an ong·a inenba ua iani bidingo talate on·anirangko dakaha. Da·o dipet ia United Democratic Party, UDP dolde Khasi aro Jaintia Hills ajarangosan bilakbate kamrangko ka·na gita man·enga. Ianike ong·genchim ong·oba da·o Garo Hills-o iako bilakbatatna gita jotton ka·skengachim. Ianike bilakbatatna gita jotton ka·ani gisepon iako Khasi party ba Jaintia Hills party-rangsa iako bikotahani gimin ian Khasi party-sa ong·a inenba matnange agananirangko dakna gita a·bachengskengachim. Mingoban koborrangko knaengkuna. A·songni dingtang dingtang bakrangoba dingtang dingtang a·songrango da·o monkeypox virus-ni giprorona amenba manderangna kenjako katanirangko ong·atengon da·o ia sabisini bidingo sakantian simsaksona gita nangengaha. Maina ia sabisiko Canada-oba sak 58 manderango sabisiko man·angahaninba country-ni Chief Public Health Officer Theresa Tam mejal salni bako koborna uiatanirangko on·angaha. Health officer-ni kobor ra·tuma manderang baksa agangrikani somio Tam ian dake agananirangko dakaha. A·songo da·o sak 52 manderangko Quebec biaponiko man·aha, aro sakbonga manderangkode Ontario biaponiko, aro saksa mandekode Alberta biaponiko man·aha inenba Xinhua News-o koborna uiatanirangko on·angaha. A·songni dingtang dingtang bakrango ian dakgipa sabisini giproroanirangko champengna man·a gita sakantian songre songbataoni naljokna gita nangenga. Je biaprangon ia sabisiko man·engachim, ia biaprangona re·anganirangko dontongna gita nangengaha. Aro je manderangan ia sabisi man·gipa biaponi re·baengachim, ia manderangko sabisina poraikat ra·e nianirangko a·bachengatna nangchongmotgen inenba uiatanirangko on·angaha. Sabisi man·aoniko champengna gita sakantian Health Department-ni ge·etgimin niamrangko ja·rikna gita nangenga. Je manderangan sabisi man·gipa mande baksa agangrikachim, ba sepangchape rogipa ong·achim, ba apsan ropagipa ong·achim, uamang gimikkon sabisina sample-rangko ra·e, poraikat ra·na gita nangchongmotenga inenba uiatanirangko on·angaha. Da·o dipet a·gilsak gimikko sak 550 manderangko ia sabisina man·angaha. Ia sabisioni naljokna gita manderang dakgrikanirangko rikenga aro ian endemic ong·ani gimin da·o pandemic ong·na gita kenchakanirang dongenga inenba ta mijal salni bako aganangaha. Ia sabisira mongsongbate da·o dipet Central and West Africa-oni je biaprangon buringrang dikbatgipa ong·achim, ia buring dikbatgipa biaprangoni sabisirang ong·katna gita a·bachengbatenga inenba uiatanirangko on·angaha. Monkeypox virus ian be·enrangko namen ka·kitate, be·enrango natodata aro ian chaktopilgija ka·kitatanirangko ong·katata aro ian mandena signirangkoba ong·atna man·pila inenba uiatanirangko on·angaha. Minggipin koborangko knaengkuna, BJP-ni saksa MLA Sanbor Shullai mijal salni bako Cabinet Minister ong·enggipa Meghalaya a·doko BJP-ko bilongo sokbatgenchim ong·ode, Meghalaya a·dokni chadamberangna bang·bata kamrangko ong·katate on·angna gita man·gen inenba mijal salni bako aganangaha. Aro Bharatiya Janata Party bilona sokbana man·genchim ong·ode Meghalaya a·doko sak lak sana baten manderangna kamrangko bokote ba ong·katate on·anggen inenba ua uiatanirangko on·angaha. Meghalaya a·dokni bang·bata chadamberangan a·song gipin ba dingtang dingtang a·dokrangosa kamrangko ka·na inenba ong·katanggipa chadamberangba namen bang·a. Chinga bilona sokbana man·genchim ong·ode, Meghalaya a·doko lak sana baten kamrangko ong·katate on·anggen, aro chikinggipa battalion-koba bilsi 5-ni gisepon bang·bate ong·katatgen inenba aganangaha. Iasan ong·aija je chadamberangan a·song gipin ba a·dok gipinrango kamrangko ka·na gita inenba re·angahachim, ia chadamberangko chinga okamatpilenba uamangna Meghalaya a·dokon kamrangko on·gen inenba Sanbor Shullai mijal salni bako parakataha. Meghalaya a·dokni sak 75,000-na batpilen je chadamberangan skia poranirangko man·gipa ong·achim uamang a·doktango maming cholrangkoba namgipa cholrangko man·jani a·selo gipin dingtang dingtang a·dokrangono ba a·songrangono re·ange kamrangko ka·na nanggipa manderangba dongaha. Jeni a·selan a·doktango kamrangko ka·na man·jani a·selo neng·nikanirangko man·na gita nangtokenga inenba aganangaha. Nagaland a·doko jensalo BJP dolrang an·tangtangni bilrangko jakkalna gita cholrangko man·a, iani ja·man bilsi 2-ni gisepon Nagaland a·doko crore 5,000 tangka paisarangko man·soaha. Jechin Naga Regiment-ko uamang 2,000 post-ko bariatna gita a·bachengaha. Aro batanggimin bilsini gisepoba crore 8,000 tangka paisarangko man·soani ja·man lak 7 post-rangko Nagaland a·dokni dingtang dingtang department-rango ong·katatna gita man·jok inenba uiatanirangko on·angaha. Ianike mikkangchi namgnina Narendra Modini dilanio chinga kamrangko ka·enga inenba uiatanirangko on·angaha. Karbi Anglong Autonomous Council election KAAC-ko ong·atna skang mangmang, salsana skang walni bako BJP office-ko Sarupathar biapo charape nosto ka·anirangko nikna gita man·angaha. Ia obostan Bokajan Assembly Constituency, Assam Karbi Anglong District-o ong·aha. BJP-ni office-ko nosto ka·anian Kadom Terapani biapo bilakbate chakatna gita joton ka·engani gimin nosto ka·ani ong·chongmota inenba uiatanirangko on·angaha. Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Numal Momin ia obosta ong·chakgipa biapona ba nosto ka·gipa biapona re·angenba jegle agananirangko rakaha. Maina iandake party-ni kosako kamrangko ka·anira ba nosto ka·na gita joton ka·anira namen namsranggijani ong·a inenba aganangaha. Je manderangan iako nosto ka·na gita joton ka·achim uamangni kosako chinga nichae dongna gita man·jawa. Aro je manderangan BJP-ni kosako ja·kurangko de·enga, uamangni kosako chinga rakbata ja·kurangko de·angskagen inenba uiatanirangko on·angaha. Je manderangan ia Sarupathar biapo manderangna vote on·gnigiparangko nosto ka·na gita joton ka·engachim ba manderangna kenchakanirangko ong·atna joton ka·enga uamangni kosako raka ja·kurangko de·gen. Aro je manderangan tom·tomanirangko gimatna inenba krenge kamrangko ka·engachim uamangni kosako ja·kurangko de·gen inenba aganangaha. Minggipin koborangko knaengkuna, Manipur a·dokni capital district-o bomako operate-atanio manderangna kenja gokatanirangko ong·ataha. Da·o dipet sawa ia bomako operate-atachim ma·sina gita man·kuja. Improvised Explosive Device IED bomako Manipur a·dokni Imphal district-o Robibar pringni 3 bajimangni gisepo bomako operate-angaha. Ia bomako operate-atanian skul damsako nosto ka·na gita joton ka·ani gita ong·aha inenba uiatanirangko niksona gita man·enga. Ia bomako Imphal district-o dongenggipa Little Flower School sambani gate-o operate-aha jeni a·selan gate nosto ong·atako man·na gita nangaha. Ianike bomarangko operate-genchim ong·oba da·o dipet ia obostao darangba saknagiparang dongkuja. Indiba ia skulni gate nosto ong·atako man·jok inenba uiatanirangko on·angaha. Maina aro maini gimin ia skulni gate-ko nosto ka·na gita jotton ka·aha ba skul nokko nosto ka·na gita jotton ka·achim, da·o dipet agana gita man·kuja. Da·alsalni skanggipa koborrangko knatimso sakgni pilakko mitela. Adita somoini ja·man na·simangna gnigipa koborrangko ia channel-o parakate on·atgen. Pilakko mitela.